Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Mizo Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze zenar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli hoiyóre. Yar baade yián to duwá video clip dekílam. Eçé zibá dehór óite fare, ibá Mogor fua, Mog bagi partir Mogor fua óite fare. Dóijje de Rohingya Salvation Armyr fuainde dóijje de dehá zar. Endilla mikká lager. Toi hotábattára Bormá zubanor maze fusár gorí hísabe utíyo Bormá hotá zuab de de endilla óite fare. Háleke añáttu lage de ibá Mog bagir dase Moggiyat dóilla lage. Baral dóijje ítare dóriyóre hotábattára fusár asár gorédde onora dehór. Yiánor maze ezafa aró kessú añáttu hotá hoitám mone hoódde ki zanoni, ehón solodde hálotor uore eriya. Añára onora bekkúne zani de Arkanor zominor maze e party hoiyóre Mog bagi ókkol zin